Rang si Kumbang. Kami kini ku sedang bersama, datang orang dari Mudia. Salah pe arah inyo batanyo kabah basi upia. Oi upia orang si Kumbang. Basa badulurang Caniago, Gunung Padang apa matoai. Si upia kami lah bapunyo, punya orang kampung Batu Ilia. Oi buyong orang Caniago. Yeah. Bagi urang Caniago, Pak kabarang si Kumbang, si Yupi Layado. Kami datang ke Minang, bagi urang Caniago. Basa badulurang Caniago, Gunung Padang Bamatoai. Si Yupi kami lah bapunyo, punya orang kampung Batu Ilia. Oi buyong orang Caniago. Go! Asik! Kami kini ku sedang bersama, datang orang dari Mudia. Salah pe arah inyo batanyo kabah basi upia. Oi upia orang si Kumbang. Basa badulurang Caniago, Gunung Padang Bamatoai. Si upia kami lah bapunyo, punya orang kampung Batu Ilia. Oi buyong orang Caniago. Yeah. Si Yupi Layado, kami datang ke Minang, bagi urang Caniago. Pak kabarang si Kumbang, si Yupi Layado. Kami datang ke Minang, bagi urang Caniago. Basa badulurang Caniago, Gunung Padang Bamatoai. Si upia kami lah bapunyo, punya orang kampung Batu Ilia. Oi buyong orang Caniago. Baik, terima kasih.